Martino, ay Martino, que no hay un abanico allá. ¿Quién tiene un abanico? Martino, ay, Coquito hermoso, Coquito nervioso. Coco. Coco de Ay, Dios. ¿quién es un coco Coco de lindo? Dios, Coco de Dios. Pero no. Coco de Dios, Coco de Dios. Coco Mocho. ¿Quién es Coco Mocho? ¿Quién es mi Coco? ¿Quién es mi Es Coco? que ya se desacomoda. Ay,